Okurugiirira aha bihandiiko kuruga omu ofiisi y'eby'amaizi omu disiturikiti egi, obwahati amaizi omu disiturikiti gari aha bucweka 78 ahari igana. District has planned to extend water to the areas of Kabende and Kijura where the water coverage in Kijura is at 7% and Kabende is at 48%. So the district has planned and budgeted more funds to extend water to the unserved areas. Okucondooza okwakozirwe ekitongore ekya IRC eky'omutindo gw'amaizi omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju bakashanga aha migano 115, 75 ekaba erimu obubi bw'abantu kandi omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mwenda emigano 57 nayo ekaba erimu obubi bw'abantu. Over 64 villages don't have a water point. So as we are doing looking at rehabilitation, let us also think about if we can make new constructions in these villages that are not served. Tauni kanso ya Kajura niyo ekiri kubi munonga omu kugira amaizi mabi obwo eri aha bucweka mushanju ahari igana. Amaziba gariyo maingi baitu gafwire kandi na disiturikiti omu bajeti yaitu twinemu sente ez'okukanika amaizi nitwija kulengaho nitukanika. Nka disiturikiti nitukora ekikusoboka kurora disiturikiti yoona yaba covered n'amaizi amarungi. Kyompiire kwonka naagira ngu nka disiturikiti tibabyami bariyo nibakora kyona ekirikubasika kureeba ngu buri kyaro kyatunga amaizi marungi. Ey'okurora ngu amaizi ganu nka aga National Water twalengaho kugahikya mu byaro ebingi habwokuba hubwo tigasobora kufa bwangu nka ganu amaziba agaitu aga buli kiro. Gashakwa Jonah Tusingwire.